Hello, sopi u le naote ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hin ana kihoulim kit u hitin, hiche lai masapen a imu u hi ahile L Chajang Baptist Church mun ahi. Ana kihalvam in ana um tai. Hijongle Pathen jal a iletun doh kit diu ahi. Tua amopo ding eiho nang kei ti aumpoi, ibon'uva eiho mopohna cheh ahi. Hijeh chun hilai a imu hi ahi ahile L Chajang Lhangkichoi veng ahi. Chuta jongle hilai a kimu khu hiche hi Meitei ho khu chanung chu ahi. Akinai dan hi Jolin toh jong khun naicha ahi. Chuta jongle kasei nompi pen khat chu melma kicha guna koima akiumpoi. Melma jong hi akikicha poi. Pathen jal ahi. Pathen henga kitaotao jing ahi. Jingkah nilhah seh a, nanam sepai ho, nanam VV ho hi, injo khat le lhasam khante tin neigel hih uvin. Gal lampanga lungneona nei khante nati uva neigel khah uva ahile, hiche chu nagel hih uvin. Kajo chan uva, kapan jing diu ahi. Hinge athase chu alungla tai chu um nantin, hijongle nam mipi kagelkhohna jal uva tuni nikho chan geiya hi gam le go huh a vengbit a um jing kahiuve. Chuta jongle hiche lai mun hi L Chajang ahin, Chingdai area in ahop ahi. Halvam in ana um tai. Halvam in um ta jongle tu dinmun a amopo ding chu khangthah nam sepai, nam VV ho, amopo cheng lamkai ho lungpi kenna jal in tuni nikho hin lelo doh kit in aum tan ahi. Ivetna hile puna ana um e, voujang na ana um e, veuvin naicha ahi. Hilai vel a dunga pat a khu ahin kap pan uva. Hiche lai a jong hi mipi buhon ho um hin, keima kapa tah jong um ahin. Chuta jongle hilai mun a jong hi duty ana um uvin ahi. Chujongle hiche a kon chun aban naveu hitin, hilang mun, hiche Lhangkichoi lang, hiche langa kon a jong khu, hiche lang khu ana kap u hi. Vangphat umtah khat chu, anai vel ho ana mu hih uva, chunglang khu ana kap jeh uva. Tuni nikho a hi, thisan tampi lonna ding chu, lhomcha ana long kha ahi. Lhomcha ana long e kati chu, isopi pau, U Nehmang chunga ana long kha ahin. Pathen thangvah in um hen. Nam sepai ho tulai khangthah ho hi, nam VV hijongle, le aching athem tipong kating, lekha them atam tan. Hijeh chun kivaipoh dan jong hi ichan ham khat a nom dom ding katahsan in ahi. Hijeh chun khankho nunkho dol in inu ipa, chuta jongle thalchoi kivang in, ipi le pute ho, nunao chapang ho akimu teng ahile, nidang phat dang eineo lai jeng cha jong chu ahung ji teng uva ahile, nam sepai ti ding hitan tin, ahung ji teng kichatna ana kinei jing, mi sen thut thut uvin tin, mi sol mo sol sol, ahilou va ahile khosunga acha nom ahi jongle, ana mo kap kap jong um kit nalai set u ahi e. Hitobang chu akihi tapon, tulai a nam sepai nam VV ho hi khankho nunkho a kidim ahitai. Akhen khat chun kiphaosahna nei ta jongle, hiche ho chu inei talou diuvin temna kahin nei jin ahi. Ajeh chu nam mipi jaolouva, nang le kei kimong jou lou ahi, nang le kei chu ibit lou ahi, nang le kei ikisona ahi a, nam mipi chu inoise kha tauvin, nam mipi in ichan geiya in suhgenthei thei uvam ti melchih uvin, nam mipi in report apeh tuh chan a ahi ahile, isochatna diu khatcha aumpoi. Nam mipin ingailutna jal uva tuni chan geiya iche ivahna ho uva hi nomsel a ivah thei u ahi. Hijeh chun khai e, khangthah te ho, kigel phau hite. Khenkhat in nitot jiuvin, nidai jiuvin. Thalchoi pastor, evangelist ho poi nitot jiuvin. Igel a mi kitot thei hi nai, tot thei hi vai kiti mana mi mo tot tot ho hi mo bol hih uvin lang. Khankho nunkho dol a thu kisei ji ahin, chuta jongle ipu ipa jabolna, ajeh chu angai jouse hi khangthah bouseh ahipoi. Hijeh a hi khankho nunkho a ol le kang a kisei ji ahi. Hijeh a chu, kei iti ho tobang a chu min, hinge serious tah khat na chu min in houpi le chun khoh kasa pon, tot deh duh ho pouva min in hou ji teng a anatna chang aum jin ahi. Hijongle hiche kagel a ahile chun, kamachal lou ding kahet jeh a chu tuni nikho a hi kahin seidoh nom khat chu, kahoulim tel ka o kei dan, hiche ho jouse hi akhen khat in tot nopna chang a ihin nei ji koma um uvin, chuta jongle, ahethem lou hon, naphun e, ahilouva hiti ati ajeh in eingaidam uvin lang, hiche ho chu neigel khel kha uva hijongle, ken gam le go ngailutna jal a tuni chan gei seithei chan jo chan a kasei ahi. Ajeh chu igam ho hi akisei ji teng louva ahile mipi jong hi lunglhadai thei ahi. Mipi jong, ipi ti sei ding ham, neokhat akidodoh a, atha nop kha a, gam le nam a dinga pan ahin lah thei le tia kahin sei ji ahi. Hijeh chun ikho le veng ho hi, kei gel dan tah in kisei hen lang le tu dinmun hin haosa hon lungpi na ken uva, gam le go ho hi melma khut na achan sanga ka nam mipi ka jat ka pao kibahpi muna pedoh tange nati ahile, pata jong kati poi, in mun phaten hol tah a achen theina dingin phaten gampi in. Nang hausat chu dei teitei hih in. Hausat na dei teitei ahile, tuni nikho a hiche lai mun jouse hen lang lhang sung a kidalha so ichan diu ahi. Koima nang hausatna noiya hung chen nom taponte. Mipi hi angol ahipoi. Isopi ho kivaipoh dan ho hi mipi thangsi gam ahitai. Ajeh chu eiho haosa system a ivet na ahile, ikiphao a kiphaosah thei u ahi e. Insung mi khenkhat jong chu akiphaosa sanga kiphaosah dihsat um ji ahi. Avaipo sanga jong kiphaosah dihsat ahi. Hijeh a kivaipoh dan hi ikikhel thei uva, lou lho thingpoh jong hi ama ama gam a hitia ihoppi thei uva ahile, tua isopi phai a mi tampi jong hung jamdoh khula, amaho jong ihol uva, ikou uva ahile koima ahung lou ding. Gam phatecha ihop toh chat uva ahile, hijeh a khopi sepna dinga hin nang jong mopohna nanei e. Hinlah eiho haosa ho, chulanga kho le veng kihal lou, muntin haosa kati poi. Kho le veng kihal lou sa haosa ho khenkhat hi nalung u aneo thei val behseh e. Kami kasa achan sangin, kakho kaveng a cheng ding ho achan sangin, galmi chang tahen ti hi lungput inei ngam u ham? Hahsat genthei lai a kitum lai a chu napha nauvin, tuhin lunggel a chom chom nanei tauvin ahi. Hichu chu hilou ding ahi. Gam mipi uvin, gam hom uvin, mi cheng ding ahi. Nanam mipi, najat nanam mipi achen tamna chu kho hung det ding. Boina khat itu jongle, sepai a kon hen lang nam sepai ven nop ahi. Kho in nga in gup tou, in ni tou, in sagi tou, in 10 tou chu koi nahin venpi pi jing ding ham? Hijeh a chu nam sepai ho i oimo mo ji vang uva, i kho chen dan hi ve tavang. Kihol tah cheng koima i um lou piu. Gam nom tah inei uve, lhang sunga hin vetsah uve, ve uvin lang. Hiche lhang nom a nom ahi. Jang chat kit, i sopi Mizoram ho mi ken deh doh a cheng ngai vang in no, kho nom tah, khopi nom tah asem ahi. Eiho a jang tah, kho nom tah, gam nom tah inei uvin, i sem hoi thei pouve, ipi jeh ham itile, kihol tah mipi acheng poi. Haosan mipi chunga thanei nomna neiyin, anop teng le kichou in ati, atina. Hiche kivaipoh dan chu hiche system pa chu i khel gangchal lou uva ahile, koima cha ma cha lou ding. Khai e, kipan tau hite. Nang le kei, phung le chang, jat le nam a kikhen telna ho pailhau hitin, i gam le i nam uva dingin pan la jing tau hite. Tunin khoa in le lou mi tampi la kihal lai. Eihon jong hal tau hite. Eihon jong gam lo tau hite. Meitei ten tua i gam tampi lahpeh u chu. Naga ten, Naga ten kati poi, sorry, sorry. Naga te louvin, Milong Tangkhul hon nei lahpeh uve. I sopi Nagaland a um Naga hon i pan a i panpi u. Ngailutna i nei a nei u hin. I langa Manipur a um ho hi lungkoi deh duh, lungthim sehna sei u ahi in. Hijeh a chu tunin chan gei a hi pan hal in la jing u hite. Khai e. In le lou ho kihal hi chu, hichu hoi ve tavang. Khol deh duh ta chu tua hi. Tuni chan gei a hi. Ahinlah hichu hi kihal ta chu. Amopo ding lamkai tampi um chu. Jo chan a kihu chu kiveng bit chu. Ahinlah hiche kisan a sum le pai negu thei ho hi lungdon um tah ahi. Haosa hiche kisan a jong lungnem thei nailou ho hi. Ipi lungchang na put u ham? Lungchang tahtah na put uva na melma masanga ting uvin lang, kap uvin lang, pang uvin lang, pan la uvin ti chu kahin sei nom ahi. Melma masang ding ngam lou, i mi i sa chunga kihatsah sah jeng chu, ipi kanna ham? I mi i sa chunga kihaihim, ipi bolna u ham? Ti chu kasei nompi pen ahi. Ajeh chu kivaipohna dihtah in um tan. Tuni nikho hi volunteer hen lang nam sepai hong le, mi tampi pan ana la chu, tua nikho hi anga gam tau chu atamjo in. Ipi jeh a ngah u ham, i kivaihop dan u kitup lou jeh a. Chuta jongle VV hen lang nam sepai khenkhat in jongle training i bol uvin, ipi dinga i mo ngah ngah kit u ham? Mihem in i duty kihet ding ahi. Na duty chu duty ding hilou ham? Gam kingah ding. Na duty chu gampam a che ding chu na duty ahipoi. Kisei hen lang nute pate hon, keiho bouseh op hang do do dinga nei dei u ham? No lungmong sel a na um thei u chu, na chate ho duty kabol jeh uva na um u hilou ham? Hiche kisei hen lang le, asei them hon, ajat chom chom nahin sei kit u, nalah koi kit u hi. Eimite chunga thil lah koi dan hi, ithip dan dan u hi, kitilkhouna sanga kitilsetna tam jin ahi. Hijeh a chu kasei nom chu, kithusei, thu kisei ho hi, eihon ase lang ila lele, social media ho dunga ihangsan uvin, ipeng lele uvin, gal ikap uvin, akhen khat in kap tau, kap tau, nakap, kap tau, nati jong thal kichoi in lang ahilou vale, kichoi in lang kap tang nangin. Hiti chu kasei nom ahi, ijeh chu sopi le naote ho, nampi a din hapan in pan la jing u hite, ilhadai lou uva ahile gam ilo doh diu ahi. Lhadai louvin nampi a ding hapan in pang jing utin gamsung ho nunglo kit tau hite. Kakipah e.